Nyob zoo ib tsoom phooj ywg rov qab los ntsib kuv dua. Nyob rau daim clip video ntawm no rov qab yuav los tham txog YouTube dua na yog. Muaj coob leej tau tus kuj tau nug kuv me ntsis txog hais txog kev yuav hloov tshooj YouTube na yog, rau zoo ib yam li kuv tau ua ib qho clip video qhia mus me ntsis txog hais tias nyob rau xyoo 2020 yuav los tom ntej no no mas YouTube lawv kuj muaj ib txoj kev cai tshiab hais tias koj tshooj YouTube ntawd koj ua rau me nyuam yaus los yog koj ua rau cov neeg loj saib no na yog. Qhov no mas txhais tau tias lub 1 hlis xyoo 2020 tom ntej no ces lawv yuav pib siv lawv txoj cai no mus lawm. Yog li mas tam sim no coob leej tau tus nej kuj tau hloov mus thiab na, tab sis tshuav ib co phooj ywg nej tseem tsis tau hloov hais tias yog li kuv yuav hloov kuv tshooj YouTube los kuv cov video no mus ua rau cov neeg loj saib los me nyuam yaus saib es yuav ua li cas rau li cas no na yom. Ces yog li nyob rau qhov clip video kuv yuav muab los tham ntawm no no mas kuv yuav los piav txog hais txog me ntsis hais tias kev peb yuav hloov ne peb yuav hloov li cas, hloov hauv lub computer yog hloov qhov twg, yuav hloov mus ua rau tshooj es yus xav tau ntawd na yom, los yog tias pab hloov nyob rau tom lub xov tooj ne yuav hloov qhov twg rau qhov twg no yom. Rau qhov zoo yam kuv tau hais tseg lawm tias peb muaj ib co phooj ywg nej kuj siv xov tooj xwb, ho muaj ib co phooj ywg nej kuj siv computer yom, ces qhov no nws yooj yim rau nej na. Ces txhais tau tias ntawm no kuv yuav los muab tham txog hais txog kev hloov nyob rau lub computer thiab hloov nyob rau tom lub xov tooj ne yuav hloov li cas rau li cas no yom, peb sib cog mus saib ua ke na. Phooj ywg yog tias nej leej twg ho tsis tau nias subscribe rau kuv los thov nej ho pab pem nias subscribe ua dej siab rau kuv thiab es peb sib cog kawm mus ua ke na yom. Ua ntej thaum peb yuav mus saib txog qhov yuav hloov ntawm no ces kuv yuav los teb me ntsis hais txog cov lus nug cov phooj ywg tau nug tuaj rau kuv me ntsis na yom. Lawv kuj nug txog hais tias nyob rau xyoo 2020 tom ntej no es yog lawv yuav hloov no na yom, piv xam hais tias lawv yuav muab xyuas los yog lawv yuav muab hloov hais tias cov tshooj me nyuam yaus thiab tshooj neeg loj nws zoo li cas rau cas, yog li me nyuam yaus no es lawv kam nuav tus pes tsawg lawv thiaj hu tias me nyuam yaus no na yom. Mas nyob raws li qhov clip video kuv tau ua ua ntej ntawd mas lawv tau hais tseg lawm hais tias nyob rau teb chaws Amelikas mas lawv tsuas hais tus neeg yog tias muaj 13 xyoos rov qab mus hauv ces lawv muab hu me nyuam yaus no na. Ces qhov no ntawd, tab sis nyob rau sab Asia tom no los Asia no mas yeej yog thaj tsam li 15 xyoos rov qab mus hauv ces lawv muab hu me nyuam yaus no na yom. Ces qhov no yog nqe ib, ho nqe ob los mus mas lawv kuj nug hais tias zoo ib yam tam sim no kuv tshooj YouTube na kuv muaj clip video nws muaj ntau ntau tas zog na es muaj ntau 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 pua pua qhov clip video xwb es ua li yog zoo no ne kuv yuav tsum tau mus tab qhaj txhua clip video los yog ua li cas no na yom. Ces qhov no ces lawv kuj tau muab me ntsis cov information nyob hauv na, lawv kuj hais tias koj yuav tsum tau pais tab txhua qhov clip video ntawd, piv xam tias qhov clip video twg es koj ua rau me nyuam yaus no ces koj yuav tsum mus tab hais tias yog ua rau me nyuam yaus xwb. Ho qhov clip twg yog koj tab ua rau neeg loj saib ne ces koj yuav tsum tau mus tab hais tias rau neeg loj no na yom. Ces qhov no ces yog qhov koj yuav tau pais tab. Ntawd yog nqe ob. Nqe thib peb tuaj cov phooj ywg nej kuj nug no hais tias yog li es tam sim no na kuv tshooj video no nws muaj cov clip me nyuam yaus thiab clip neeg laus ua ke nyob hauv tib si na yom, es yog li es kuv yuav ua li cas li, kuv yuav tau pais muab kuv cov clip me nyuam yaus no lwv kom tag pob, rau qhov tias tam sim no kuv ua clip rau neeg laus saib xwb no na yom. Thiab tsis tas ntawd ib co phooj ywg kuj hnov tias cov clip es ua rau me nyuam yaus saib ntawd tej zaum yuav tsis tau nyiaj npaum cov clip neeg laus los tsis los neeg loj no na yom. Ces qhov no mas nyob rau lawv cov information lawv muab rau hauv mas lawv kuj hais tias cov clip es yog tias ua rau me nyuam yaus saib xwb no mas cov lais daib es nws khwv nyiaj rau koj ntawd mas nws yeej qis dua cov clip es neeg loj saib no na. Vim tias cov clip me nyuam yaus saib ntawd no mas nws tsis muaj qhov khos xas nas tawm los nyob rau koj cov clip video ntawd, ces yog li ces hais txog leej lais daib no mas tej zaum nws yuav tsis tau ntau no na. Ces piv xam tias koj muaj clip me nyuam yaus thiab clip neeg laus no ces clip me nyuam yaus nws yuav tau tsawg dua no yom. Ces qhov no nej no no ces koj cov lais daib ntawd nws yuav tsawg dua no. Ces nyob rau qhov tias lawv yuav khij laij cov lais daib rau koj mas lawv yuav ib raws cov clip ntawd na, saib clip me nyuam yaus los clip neeg laus na yom. Ces nyob rau qhov no mas lawv tias koj kuj tsis cas pees koj yuav mus lwv koj cov clip me nyuam yaus ntawd tawm na yom. Tsuas yog koj mus tab qhaj xwb hais tias clip no yog ua rau me nyuam yaus, clip no ua rau neeg loj saib no ces thaum es muaj neeg pais view pais saib koj cov clip video ntawd no ces ua no lawv yuav laij raws li qhov neeg pais saib ntawd xwb na yom. Ces nws kuj tsis nyuaj thiab ces tsis cas pees koj yuav mus hloov no na, lawv hais ntawd na. Los txog no ces peb ho mus saib thiab seb hais txog qhov tab qhaj nyob rau hauv tsis computer no na, txhais tau tias tab qhaj koj tshooj no na yom, yog tshooj me nyuam yaus los tshooj neeg loj no na yom. Peb pais saib ua ke na seb tab qhov twg na. Qhov yuav mus tab ntawd no mas lawv kuj hais los nws kuj tsis tshua nyuaj thiab yom. Koj mus rau ntawm qhov hais tias YouTube no Studio Beta ntawm no, koj mus nias. Thaum nws tawm los li no na, thaum nws tawm los li no ces koj tsuas yog mus rau ntawm qhov tias tab qhaj no na, qhov tab qhaj no, koj nias qhov tab qhaj no. Ces qhov tab qhaj no nws yuav tawm los na. Tawm los ces koj mus rau qhov ntawm song los yog tias channel ntawm no, koj mus nias rau qhov tshooj los channel, ces nws yuav tawm los, ces nws yuav tawm, ces koj mus rau qhov tias tab qhaj qhab xoom no, tab qhaj qhab xoom koj mus nias rau qhov no na. Ces qhov tab qhaj qhab xoom no thaum koj mus nias no tas ces koj yuav pom ib co ntawv na lawv sau rau hauv no na. Qhov no lawv kuj hais txog me ntsis tias tus saib no na yog txhawm rau qhov tias tiv thaiv los yog ua kom tsis txhob muaj qhov xav xob no ces yog li ces sawv daws yuav tsum tau pais tab no, pais tab koj tshooj ntawd saib yog ua tshooj rau me nyuam yaus los tshooj neeg loj no na yog. Qhov no mas lawv hais tseg li ntawd thiab. Ces yog li ces koj yuav tsum tau mus tab rau qhov tias txhawm rau qhov tias tam sim no tsab kuv mais no tau tshwm sim los lawm, mas tsab kuv mais no teb chaws Amelikas ua tus tawm na, tsis yog YouTube ua tus tawm os. Ces tam sim no lawv muab tsab kuv mais no ua tuaj ces YouTube thiaj yuav tsum tau follow raws lawv. Ces yog li YouTube thiaj yuav tsum tau los ua tias qhov twg ua rau me nyuam yaus ua rau laus no na. Ces nyob qhov no mas lawv tias koj yuav tsum tau tab koj tshooj ntawd hais tias koj puas yog koj ua los rau me nyuam yaus saib no na yog. Ces nyob rau qhov no mas qhov thib ib mas lawv tias kuv tshooj no mas yog kuv ua coj los rau me nyuam yaus saib xwb, vim hais tias txhua txhua qhov clip video kuv muab upload rau kuv tshooj YouTube no yog ua cov xa lab rau me nyuam yaus xwb no yog. Zoo ntawd. Ho qhov thib ob ntawm no mas lawv tias tsis yog na, kuv tshooj no mas yog kuv ua coj los mas tsis yog txhawm los rau me nyuam yaus na, vim hais tias txhua txhua qhov clip video kuv tau nqis rau hauv mas nws tsis yog ua txog me nyuam yaus li no yog qhov thib ob ntawd na. Qhov thib peb ntawm no mas tias kuv mas ua tus pais tab qhaj rau kuv cov clip video ntawd ib qho zuj zus no na yog. Ces txhais tau tias qhov no ces yog ua li no no ces txhua txhua qhov clip video koj upload rau hauv ces koj tau pais tab qhaj tias yog kuv ua rau me nyuam yaus ua rau neeg laus li cas ntawd no na, ces koj tau pais tab qhaj ib qho zuj zus. Ho yog tias koj xaiv ib qho saum no lawm no ces txhais tau tias koj yuav tsum ua kom raug raws li saum no xwb yog. Ib yam li piv xam qhov saum toj na, kuv tshooj no ua los rau me nyuam yaus xwb no na yog piv xam ntawd ces qhov txhua txhua zaus koj ua clip video no ces koj yuav tsum ua kom rau me nyuam yaus xwb. Ho qhov thib ob no ces yog koj ua rau neeg loj saib no ces txhua zaus koj ua los ces koj yuav tsum ua mus rau cov clip video neeg loj xwb no ces tsis txhob muaj me nyuam yaus los tsis txhob muaj cov nws has txog rau me nyuam yaus no. Ces yog hais tias koj cov no sib txawv es koj mus tab zoo no es koj ho mus rau lwm qhov es koj tsis nco qab pais tab rau tom qhov video ntawd lawm, ces lwm hnub lawv tshawb nrhiav tau no ces tej zaum koj tshooj no nws yuav muaj teeb meem no na yog. Lawv hais ntawd na. Ces qhov no ces yog thaum koj ua, koj click tag, ib yam li qhov no koj yuav tsum tau pais xaiv ob qho no, koj tau pais xaiv ob qho no ces koj click rau ob qho no tas ces thaum no ces koj musบันทึกlawm xwb no yog, koj musบันทึกlawm xwb ces nws yuav tau los no na yog. Qhov ntawd ces yog qhov hais txog qhov tab qhaj ces koj tshooj no saib yog tshooj me nyuam yaus los tshooj neeg loj no na. Nws hais li ntawd. Los txog tam sim no ces peb kuj tau tham txog hais txog kev tab koj tshooj YouTube na yog, ces nyob hauv computer ces peb tab li ntawd. Tab sis zaum no peb ho los mus saib rau lub xov tooj ne, ho yog tias peb tab qhaj nyob hauv lub xov tooj xwb es peb yuav mus tab qhaj qhov twg na yog. Mas nyob hauv lub xov tooj no mas kuv yuav qhia txog qhov tab qhaj tias ib qho clip video zuj zus no na. Vim tias zoo ib yam li qhov kuv tau hais na yog, yog muaj ntau 100 clip video los peb yuav tsum tau pais tab 100 clip video tias txhua txhua clip video ntawd na nws ua txog dab tsi dab tsi no peb yuav tsum tau mus tab qhaj li ntawd kom tag na yog. Ces qhov no mas zoo ib yam cov information lawv tau muab hais tseg rau hauv na. Tab sis cov phooj ywg nej sawv daws los leej twg ho muaj kev paub ntau tshaj qhov no los nej ho tham tham ntxiv peb ho kawm mus ntxiv na. Raws li qhov kuv mus ntsuam xyuas thiab kuv tau hloov kuv tshooj thiab kuv cov phooj ywg sawv daws los peb tau ua li no mus lawm ces kuv xav tias qhov no nws kuj ua mus ib yam nkaus. Ces los txog qhov no ces kuv yuav coj peb mus saib hais txog hauv lub xov tooj hais tias peb yuav mus tab qhaj peb cov clip video nyob hauv peb tshooj YouTube nyob hauv lub xov tooj peb yuav mus tab qhaj qhov twg no na yog. Zoo ib yam kuv tau hais tseg na peb cov phooj ywg nej sawv daws nej kuj mus tab qhaj thiab tab sis tshuav ib co na ib co phooj ywg nej sawv daws kuj tseem tsis tau pais tab qhaj ces tam sim no twb los yuav txog rau xyoo 2020 no ces kuv xav tias tshuav leej twg tsis tau mus tab los nej sim mus tab peb mus tab seb ua cas na, es kom txhawm rau peb cov clip video no nws thiaj li mus raws li YouTube txoj cai no na yog. Ces qhov no nyob rau hauv lub xov tooj mas nej mus qhov no na, zoo ib yam lub program ntawm no na, lub program ntawm no no mas kuv twb ua ib qho clip video qhia rau peb lawm na hais tias hais txog lub program na, lub program mas yog lub liab liab ntawm no na, lub liab liab ntawm no mas yog ib lub es nws ua tau ntau yam ces peb mus tab qhaj ces tab lub no nws hu tias YT Studio no na, lub YT Studio no mas yog ib lub es program es lawv ua txhawm los rau support rau koj tshooj YouTube na, nyob rau tshooj YouTube ces yog peb mus saib seb cas yog tias leej twg tsis tau mus tab lub no ces nej yuav tsum tau mus tab lub program no na, lub YT Studio no na yog. Ces thaum koj tab tawm los no ces koj mus click ces koj mus sign in ces yog koj tus account YouTube ntawd kiag ntag, koj mus sign in raws li qhov ntawd na. Ces tam sim no nws tawm los lawm yog, tam sim no nws tawm los lawm, ces koj yuav pom hais tias koj cov clip video txhua yam nws nyob hauv no, lub no yog ib lub es saib xyuas txog koj cov view koj cov xuab moos cov ub cov no tib si na yom. Txog qhov no ces yog qhov tias peb yuav mus taab hais tias peb cov video no yog video me nyuam yaus los video neeg loj saib na, ces peb mus taab no xwb yooj yim xwb. Nej saib zoo ib yam qhov xub thawj saum no na, kuv yuav mus taab qhov no na, piv xam tias kuv pais taab rau qhov no. Ces thaum nej qhib los li no na, nej ntsia qhov no saum no nws muaj ib tug ib yam tus xaum saum no na, ib yam tus xaum saum no, ces nej tsuas mus tick rau tus xaum saum no xwb na yom. Ces nws mus tick rau tus xaum saum no xwb ces nws tawm los li no. Ces nej mus rau ntawm qhov ntawm no na, ntawm no nej saib os, nws sau tias advanced setting no na, nej mus tick rau qhov advanced setting no. Ces thaum nws tawm los li no na, ces nej mus saib os, nws tawm ib qho tias custom los yog audience no na, custom los audience no. Ces nej hauv qab zog no ces nej yuav pom ib qho hais tias no selected. Qhov no selected hauv no ces txhais tau tias kuv tsis tau mus xaiv na yom, ces thaum kuv mus tick no tawm los kiag ces nws yuav tawm ob qho no los. Tab sis ua ntej no peb mus saib qhov audience hauv no na, koj saib os, nws tias koj qhov clip video ntawm no puas yog ua los rau me nyuam yaus saib no na yom. Ces yog li ces lawv kuj tias nyob raws li ntawm koj lub teb chaws na, txoj cai nyob rau koj teb chaws na, koj mus xyuas thiab seb cov me nyuam yaus no thaj tsam 30 xyoo rau 30 xyoo es kom koj mus kho koj qhov clip video no kom raug raws li cov neeg yuav saib ntawd na yom. Nws hais no ces nws hais tias puas yog koj ua rau me nyuam yaus saib no na, ces koj tsuas tick nws tawm los xwb. Tick tawm los ces nws muaj hais tias yes no, no no na yom. Ces qhov no ces txhais tau seb koj puas yog yes, yog kawg kuv ua coj los rau me nyuam yaus saib kawg, ho hauv qab no no mas txhais tau tsis yog, kuv tsis yog ua rau me nyuam yaus no na, piv xam ntawd na. Ces zoo ib yam kuv qhov ntawd mas nws tsis yog ua rau me nyuam yaus yom, ces kuv tsuas mus tick rau qhov tias no no xwb na, ces nws tawm tias no no los. Ces tag li no xwb na yom, ces tag li no xwb. Thaum tag li no lawm ces koj tsuas mus tick saum rau qhov tias save saum no xwb, koj tsuas mus save koj qhov clip video no xwb na. Ces ua li no ces tag li no xwb yom. Ces tshuav koj rov qab mus xwb, ces koj mus taab qhov thib ob na, koj mus taab rau qhov thib ob ces nws tawm los, ces koj rov qab mus rau saum tus xaum dua, ces koj los rau tom qab advanced setting tom no dua, ces koj mus xaiv hauv no xwb na, ces koj mus saib na, ces tias no, ces tawm los ces tas ces koj save lawm xwb na. Tab sis qhov no mas kuv twb pais taab ua ntej os yom, kuv twb pais taab qhov ntawd ua ntej ces tshuav qhov txaus kuv tsis tau qhia rau nej xwb. Ces thaum taab li no tag ces nws tau na, ces koj cov clip video no koj tau pais taab ib qho zuj zus kom tag nrog koj cov clip video ntawm no na. Qhov ntawd nws yog ib qho kawm paub me ntsis hais txog hais tias lawv tsab cai tshiab tam sim no nws zoo li cas rau li cas no yom. Ces cov phooj ywg nej sawv daws ho sim mus taab thiab seb ho zoo li cas, yog hais tias muaj dab tsi, muaj lus nug dab tsi los nej ho sau ntawv rau kuv hauv qab no na, es peb ho mam mus kawm paub thiab mam peb mam mus nrhiav cov information no los kawm paub ua ke ua ntu zus lawm yav tom ntej na yom. Es yog koj ho muaj cov phooj ywg kwv tij sawv daws nkauj muam los yog cov kwv yau nej ho pom tau tias lawv tab tom ua YouTube, lawv xav pom kawm paub txog hais txog kev yuav ua YouTube li cas rau li cas no ces kom lawv ho los saib kuv cov clip video no na. Ces qhov no yog kuv ua txog hais txog kev peb yuav ua YouTube lawm yav tom ntej tias qhia txog tias yuav ua li cas rau li cas no na yom. Ces kuv qhov clip video los xaus li no xwb, es muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua rau lwm daim clip video. Es txawm li cas nej ho mus pab subscribe rau kuv tshooj YouTube no thiab yom. Los txog qhov no ces peb mam sib ntsib dua rau lwm daim clip video, sawv daws nyob zoo.